trwy'r yn redeg. Trwy sychu eto. Lle mae ni, Edys? Lle mae ni? A beth da ni'n neud? Chwarae sledge, ie? Ie. A pwy yw hon yna? Yn y coes y ti? Ti'n ei fy bab yn lle ydy. Clay Morris, ie? Ie. Reit, a pwy yw gorau? Fi a ti, ie? Ie. Reit. A Clay Morris. Da ni barod i mynd lawr y Cresta Run. Da ni'n mynd gyflym? Ie. Reit, cyfri 5. Na i ar y balcó mae hwn torri eto. Iawn, oce, da ni cyfri lawr o 5 de. 1, 2, 3, 4, 5, ac i ffwrdd da ni! Da ni mynd! Waa! Woohoo! Helo, Lottie! Sut mae hwnna? yn cŵl. Mae'n cool. Di hwnna gwell neu tro diwetha? Do. Do? O! O na, beth sy'n digwydd i llai, di'n y llai? O! Reit, ti ddim yr ameiliad. Ista gyda fi. Eto. Na, ista gyda fi ameiliad. Dweud, Nadolig Llawen, Nana a Nain. Dwi'n llawen a nain. Ho, ta-ta pawb, gweld chi fi an.